Asitin long matke ning sipet kedo thekthe kachingri re e climate kedo de ego attitude po asitin long matke elitum ke along tin long matke laso bang cepat henang nilo amut piala manggedi elitum Katherak sike thekthe elitum ke elitum karbi etum ke nona bangso sensa salong karbi etum amut pia ke mang bangke athepi bangke karbi etum bangke metang kardong kardi chorkli chupe jo aron atang dokok posi elitum ke hindu ke cetok tilok aron barim tum kopine sonbak cetok konvet popo athepi ke halan chonat non bangke lalak thomlak pribeda karbisi komane ke Hemphunim tang ho komane ke honghari tang ho komane ke bari the tang ho po hari dhoromamen pen Arnamamen pen e clivet e longbet chit dhoromamen ke ja bang photum dhoromamen pen sai ke klematum kapangri ke ja ponotum e long pen chingki pen chingwai pen e theber ripono de choklumati non ke karbiri cho chok che karbiri cho diana cho hang nei tang ho amuka chok che tang ho alang tum kaning je chok che tang ho bari the nei tang ho Hemphunim nei tang ho pu laposon se kalili kalang lang ka chepang jar lok kachi put tot lok kachi ning je tot lok se non anta theklong lang akenang sot kupi ma hala solam chingbai pen che than pon pen e thebet kupi ma ke aman pengalam doladake aron barim atum jasemet pet hemphu bari the mate honghari pupenan parta amut pike karbi atum isi akhei aman pengalam siladake do plotang te ke aphan kapat the men pen ke elong wet chelang pen chingri pen chingki che than pen e thebet ripon de choklomati non ke kiri poni elam aching vai ve kaching vai poni elam ta che pathi the non mang ke social media pen mate pherang ke call press meet call po che putot chot chining ke tot chot asitin long mata elitum jong se kaching ri re ning sipet ke do de la puding hak pulo tang ne karbia tum ake mang karbia tum ki sung hemprek tang ho long le phelang ki sung tang ho po asitin long a ki sung long bang ke jok pet ji pu ke hala ke hello pigelam luti sarkar tum nange pekji nang ke lang ji pu ke hello pigelam lo hello ji pini arni anda kaita elitum ne bang a make a ber benang lang long lo pini arni anda la so pot se kaita phan ke nang ber sid long lo pi pot ma pulo te kaita elitum ke ning si ke do abang chepaklang thekthe non Arnam arni amen ke enanda jong si ning si pe chepaklang thekthe lang lalak thomlak pribeda kar bianta komane tumke Hemphunim chetokpo komane tumke aron barim komane tumke honghari chetokpo mane tumke bari de chetokpo prote kupia mek pen oili tumhana ge lang koan ardi nang pilang li tumhan la eklai velas asap sore kar bidala ta anu tine krong la puche thak jam hala penan hala ke man penan par ku pisi ge dolang pasan chom krai penan par ku pisi ge dolang lasi jasemet pet kar benglong atokeno ke do tum tame social media long ka chepang jaran parte dhoromamen pen ke claim ke jalina tum nilitum jok jak tame kalite arni si bak chingki te chan ching bai mat ilitum elong bak ka chingki ka chethan bang apor hok mat haladak chingki sar chethan sarben ethevet ki riponje phan ethevet ka cherai ponje phan e clivet ka chepaklang pon thek jasemet pet hindu puwang hinduism mati hindu bhala sobang ka che tokte pen kar biatu methang bisar kindar methang chorkli chope jo kardom kar diarondo hala soron phan che tokvet pu hala sonol penan part ame haladak bangke khe ka chingri la pen khe aman peng alam ta haladak do aposi bang nang kapang nek choi bang klem nang ne bang nang apa puchoi bang klem nang ne e clivet isivet pen pe itum klem ponona lasi kaddo be doan abang putum tame laso bangke anutin nakama tha parsik tha asitin nongwa chepa therek me sai klem nang ne eman ka chepa ve sai klem nang ne bang nang kapang nek choi kaching ri re ning sipet kedo de ni hen lo ke chok hala bang so ego tang ho attitude tang hala so bang elitum ang bong chepa ve pin pen e clivet kachethan kaching ki poni phan hala bang bor i pon snal si anutin tum tame pupu ke claim ke dam dhoroma men den kar jap ke claim ke dam bang putum do an tum tame elong wet kaching ki kachethan pen kachepalam so pen kaching ki kachethan pen itum kapachok pon de phan la so phan bang bor i pon snal si anutin phan tame la so lam bang ardi en pon posining theklo kali protang te iman kawe bang ekang nek choi bang e puchoi ardi ke penan par akaprek thang na kali daji bang la pen lapusi judi binji la si anutin do an phan tame chuning rile thotlo la pen anutin ta ardi en popusi ning theklo